igaro mugima kiandage ikomigendera gutubwatia wetera senchira SMS enamba neri gorabo onyago totebya ngari tukeriria Mashujaa Day ine aye omunyangongogo norulyoyo no mwibolyogo mamo ino magokoromino momuromino ningo ole oyo muhimu goso ibwengencho asobugima bwao ekera abandi bagochengerwa lituko lya lero nyoro morobelyo igana okoreka ase chi county ao e county eto ya Kisii tetigire magega asegetie kenene chigosoli kya Gusii stadium ayo ningendere gokomanya ekarato genderete asomorobele timotiga akire mono obaise kuminga Sara na ibika okore show karibu sana Wakili ase studio mbia mana Sara mbia mana gokora na inde korutu atiganete Alamisi eli yaitete yaitete ntwalenge na esengecho kwalenge busy somewhere lakini bono tumeranira mbia mana Sara na mbia mana mwancho motegereri Sara ukwandire goraga kuba nabo karekera ase ko tugusabanya saya nyagoto otobokia na ndato chinguru chobo moyo mbia mana sana motegereri no morigereria bwe TV lero neri tukuri abanyangongo Mashujaa gose Heroes Day asense yeto ya Kenya neri tukotoko gokera ase baria bakorete gose bagendere tugokora amanene aya koreta okwerwa ogwetigana asense yeto ya Kenya so ningo gete sana ko bagase station na ningo gete no Kenya kweruka nchomo nyene na neshujande na ya Sara neshujaa yani mbia mono Wakili asante na ya neshujaa ole mbia mono ina kingi kyagara kwabeka byayiga ebendere iwonkunye beka ase sababu eyemo ebendere ye kondeta ebendere neri kurumaye ebendere kabisa yense yetu ya Kenya ebwate mbaka amatimo na nguba igonkonye beka itukolinde lyonsirire lya osherekea obo bwa Kenya obuya bwa Kenya na kubomo a citizen yense ya Kenya nga itukondirire national holiday yente kubeka bendere korokia ngani gore omo Kenya dhabiti tokorokanga somuntu bekanya muliro patriotic yeah a patriot yes Kenyan miono mwancho murigereria eyo ni introduction korwase omo Wakili ito aigase studio chinga kibona ikire kare machegi ni kebisa na eni mete no gogeteri tukuria rero gochingira abanyangongo igo chaka kuliko ujumbe wocha se studio wetera Ndizi TV News Digital abwan Facebook ontebinga omunyangongo go norolyoyo ekerori tukeriri konyorokera chitarike merongo ebere cyakero mutinyu ikomi cyakera omwaka ekera abakenya bagusangirikana asebiti ao nyoro Nairobi morobelyo gokorekana Uhuru Gardens timaite sababu bachorete Uhuru Gardens kurende Wakili nache bontebi nenche nimaite make kurende erena manya mange ko ngetani nabayigo Kisii amali ganionsi nabete umurobelyo wochigotenenirwa no Governor His Excellency Paul Simbarati igo mwari ganiri mwensi bona iga bitango mbiyo nganyarebe na nyarebe bagocha weika oiche otegerere na ndorore bali bachorirwe bakorira maya asense ya Kenya kirikendi yonsi kiya bakorire ekero bagochokova recognize ndigobona karibu sana egere tuchakomorobulia senchira yobo ikirano kerotole na Wakili George Morara Wakuma korwa Mausa and Co Advocates Company egotoka somochi boso mbia mono Sara bono bono tuchake as introduction nali mwancho murigelia kubwatia bya omoyogoyo iga twabaire toko yochengera se kigitambe bono lakini abange nabo batamanyenga the origin litukeli gachitarike 20 ndiri ya chagete na inde nkairi chakirite bya ekero tokubeka burunge introduction kero monta amanye litukeli inki ligokora na inde ndi lia chagete litukeli lia Mashujaa ile tarehe 20 Oktoba ya kero mwaka ligochengerwa sense ya Kenya lakini tonyorega na ngayiri tukeri lya ruwerete ngichitariki chichacho tariki 20 njaba tariki 1 osenjaba tariki 30 mwaka 52 mwaka 1952 omoncho kono beta sense ya Kenya konyote na mwaka 46
omugambio Kenya mutangani umugaka Jomo Kenyatta na iranete kuruboraya asa chiete gosoma na nda chiete gusukuma obosi bore bwito ekera irana mwaka 52 gukabane gyatiko kie egekundi ekiunganete muzungu arudi Ulaya muafrika apate uhuru mau so ekero mau yabwate kasi ebi hapo okolichira kwa mentekana bacha kabono mau yabera aba colony yabera ngemona ma settler na kuchaka kubaburukania go itabantu babo kuburukanichi emegondo yabo nenibo yabo egekere klere kya mwaka 52 mwaka 52 umugavana konyoro chenchi wore through monyokuru ku bearing underline it bearing na umugavana oyete Kenya ko replace Michel oyo rengo mugavana predecessor ay so kero bearing aika chitariki omuchaka no bwo mwaka je October omugambi omuruoti oboikoyo okurukuwaruyu agaitwa na maumau ekero waruyu aitwa na maumau chitariki kiandekera gutindekwa bearing igarenge esabari ayaringe gunchokana Central Province yani gutarira abantu no mugaba no munya na andu no gokorere gasi na andu ko abasonga aba abanyanyimbo babo chinguru neri bagalyo corona eserikali no na barabo kurwanya abantu aba batete kuba seria gusalia bintu so bearing tarehe 9 cha Oktoba mwaka 1952 akahudhuria amatanga ayawaruhiu omochief oyo itetwe aso kurigiririe mbe okurigiririe omubere owaruhiu wekire sandukume bakarigirira na Kenyatta buna bari bateka kuirenerania ama zisha kaera ekabamuna tali yatwarera ekabamuna bono negi yate kukyabeire ase aba colony batete gutanga nchira kindi cyonsi cya aba batete kurwanira obusibore bwito bwa bwensi ya Kenya so chitariki emerongebere butuko ntukumanyira ibuya namuga sasa ineti odeye gusensa irenga lakini kobokera tarehe 21 mambia abantu bakabwatu bakabe guchingayo abange mono sense ya Kenya na Central asibali bari gutumi wabona na barosirie kyombe kya mau bakuriye byapo batete goserio mo colony kurwase Kenya so tariki 20 igere significant na nari the must arrest okubwatu kwa Kenya abange babwatu tuna bachakire kurigie nchira yo agitate gusikurwanira obusibore bwabo so tariki 20 nari ode ya ruta somo governor oringe kuri ku bearing babwatu ababaro asirige kundi yo takagoserio mukolo goserio mukolo na okubwatu kabantekero basangirirwa abange in masses bakairuchi concentration camps lakini mbale sita babwatetwe kuna nabue ekerenga kyokurwanira obusibore bwa Kenya abasita nabo tuko una kapenguria 6 ebale sita ochakere omotangani kabisa ochakerwa yakuguna Bildad Kagia oru Bildad Kagia oje Fred Kubai oru Fred Kubai ojiche Paul Ngei oru Paul Ngei ojiche Mzee Jomo Kenyatta oru Jomo Kenyatta oje Kungu Karumba Kungu Karumba oje Acheng Oneko abasita aba bakairu bono na eliye kurukwa osorwe kina na ubaza osete mau na ubatete ko sari mosongo na ubatete ko ita lakini ekerenge kyarenga ase ekigambereke yekurukuna the penguria 6 trial ekyarenge gentekemo egezingizwe kenene na go batete baite abasongo bonspi the intent was to kill all whites yes tadiyo nyoro bosibole iguna kibabigete ristake ryabo ekirenge kyarenge na they wanted to kill all whites etali bumaene mate tukutika montonde bwansi eyo koleta na bono go yarenge segi yaba mwamuna abarabu
they brought in barete tegente kuna ratio aspect asegenteke yo uko bagana corona yetari segi yarenge yo gusibora Kenya Kenya bendonge yarenge segi kera basonga ababande naba Kenya barenge so to tena gutete ko itabasongo baraba Kenya obasari kubo ibona bo babegete na umrabo mu Kenya ro musongo gatete itwarusi wo get you so tare 20 na reju bono the Penguria 6 trial egachaka yetubwate umushahidi oyo esta witness yabo Dewson Macharia bakagambigwa baegerete Kapenguria 6 babo Advocate De Sosa Jaswant Singh na Kapila na bachete kwegerera abakapengulia 6 abo mwario bachete gusubwe myaka 7 so akirutwanya rusi rwa Kenya mwaka 16 na tatu serikali yenya yo Mogaka Jomo Kenyatta hayati bakarosiri tukeririo gosherekea kitariki echo dikaruku Kenyatta Day so gotu asherekeire tukeri buna Kenyatta Day mpaka bune katiba ya chago badilishwe nya ya 2010 na itu acha kuri yonchora koru Kenyatta Day ndi ba identify no monto yo mobweka una Kenyatta bweka amashujaa warenge amange pia mono sana wakili wancho muligeli okweigure the origin ye lieteriga Mashujaa Day initially yarenge Kenyatta Day bakaranga atari Kenyatta bweka orwanirire tobo obosibori bwense ya Kenya kuri n'abantu abange kweigure ngigiya korekanete umwaka wa 1952 state of emergency ekaba declared egere Mau egacha gotene na imara ekagera obosibori bugacha gotoka asense ya Kenya ejuna mangana history anoro miya sana masamagana ya history asokwera mwanchu murigeria enganinga bunejo iko gandira gututumira chujumbe ototabinga ningo lishujaa lyawe karo kwaro ringa litukeri nga iri arwete ande na kiria chirego chogocha mpaka bosibori tugachakanya 1963 ya beire togo sherekea Mashujaa kurwe constitution enya na liriete liria chenche tigu mpaka bono iga somo weka Nyamira runa nagotebi Heroes Day bakoinyorwa amashujaa na abange wakili na abange lakini timetinga criteria kieke kego chigia tumeka bachoro bake wono buna asharego chigokorekana Uhuru Gardens igo bale 230 nyetindeba abuna bago chikoinyorwa yana bakora inyorwa muno na ende abaiga barenga barwanirire tobosibole Mau freedom fighters no nyabange basirete obugima chiamate chiabonchiro lakini asa abaiga bago chikoinyorwa twarorire ngane muno tali bali bono barwanirire tobosibole bwense ya Kenya konyora mbali bakorire bya ase ogosirense ya Kenya asichinjira chingao na kibono turakore gose ichikondiro roli abere enacted kurwanirira freedom fighters bali abatangani osichi amate cyabo butambe tokora bakuna korira etotigire maega ntuli koinyorwa ntuli ko ukende na serikali nabantu baito no bachageti obosiboro obwo nigo nkoranga igo bebire timetingana kya yoraro rasensema ya Sara kega to aboneka ubona gwachire katiba ya Kenya 2010 igo yari getwe ase osangereria ebirengereri na maoni ya Bakenya so katiba yakero yachakago obokoreri kuru 2010 as ebipengere mbi abegetwa se katiba bigotana amali amachiko abekwe ayambatanete ne katibe so katibe yomaete njare gukoraga asiyoka etabwati amachiko ayako dingana nero na ya obokoreri borabe bo ambatanete ne katiba so egente getano ni gwento kuinyora na mwaka 2014 2014 lichiko lye bunge nje eteti lichiko nandi likabe kwesei no mo staafu Uhuru Kenyatta lichiko ligoteba likorukwa Heroes Act Abanyangongo Act
osibonto nyiro konye nege Tanzania twarenge ange tweruka Mashujaa Act Swahili Heroes Act nero na Heroes Act iyo yachete ororo elinde echekorwa ekelelezo na aba mashujaa ningo bono litanga nibone tatura na nyuma asomo ligereria no motegereri na omo li eshujaa ehiro umunyangongo ningo ehiro eshujaa no monto asege songo litanga ninchakira asege songo na no monto okorete positive contribution a selfless na sacrifice ase Kenya okorete amaya ayakorekana asokwerwa na gwetigana asiense ya Kenya okwerwa na gwetigana selfless and sacrifice monto lubwensi okorete aya ase Kenya igakuru kweshujaa so ayamaya nayo gwetigana aya are positive uzi yani are ayo obokorori obuya asense ya Kenya tuko nyabagana unyabeke buna gara seketenge kemoyoka igobono ukatunyabagana iga inkubarire na andi badaye ngocha turi tunyabutore go chance asengongo yeto ya Gusii igobono nero bari tukubarana bari bakoreta mayaso gwetigana na gokora ba bokurwane robosibore abana butokugana liberation heroes liberation bali ba osibore bwense yeto ya Kenya ababono tubabare ase Kenya totebe Jomo Kenyatta Oginga Odinga Achieng Oneko Kungu Karumba Ari Duku Dedan Kimadi yonda apindi naro kurunyansa aga Ronald Ngala ntubura tumuhusi yoyomo otaiko ba spoken lakini orenge maumau general okoro kwa sirweli moturi kurube susu aba kusiba tamadina gusinga abwate general yarenge maumau nanje timanyeti ya sirweli moturi kurube susu ojubono kage na koreta ase Gusii bari bakubarwa namba bete liberation heroes baba Gusii tuche Lawrence George Sagini omu minister se cabinet ntangani igakubarwa se criteria ekyo aba chief mbaro barengo totebe omo chief Musa Nyandusi omosike Sakaria Kirera ababono na ababe class aba Gusii baringo teba liberation heroes ayabono tiketuche nande yani sports heroes sports shujaas tiyangira na mahera nchakira aba Gusii ntebe na gantu bwate Henry Mote gaso mupira ntubwate Henry Nyandoro ntubwate Naftali Tem ntubwate aba ba koreiri ase amamyoko nebintu binde nemepira aba naru asaba Gusii lakini ababona bora abale babo Michael Court obale babo JJ Masiga aba ba Kenya babo Joka Denge abonto watebire neki na mashujaa akoreta amaya positive na sacrificial asense ya Kenya umanye gocha academia ntubwate aba Gusii ba korire byase amasomo omo professor akamaga totebe nyangito orengo mo PS orengo monto bwa masomo n'abandi Tabichi no mu Gusii oyune shujaa igagase Gusii tumanye gocha bono orugabo otebona abangi nambarabi babeire chihiro barekande babo Catherine Nyamato Onsando Cleo Manga noroche oba bale gocha aya umanye gocha education sector yetu wateba ntubwate gento kurukuna KNUT founders benseye ntubwate maremu mugaka urenkoro kwa Stanley Majiya Katai Arizona Akuruma aba bachagete egento kurukuna KNUT bale pioneers oche nando breakdown no choteba in the industry industrialization aba ba outstanding umugaka Simon Nyachayo Musa industry cha nchi gukwana chira tari ogwetigana
ibone to kumurke shujaa onyangu siga twari kubarana Mashujaa ito abarire as national heroes mbarabiaba so richi keria 2014 akoria bete enacted dia beta centered by the president richi kerbono dia created again to kurguna national council National Council for Heroes. For heroes, yeah. Now, a national council, you better created. Now, obviously, a chinguru, cho create policy. Mangana don't see how deal with heroes. Osama Shujaa. Now, obviously, a ribaga, neri chico, identifying okorukwa, a hero. Hero, yeah. Ngore Shujaa. Yani erige echunguse. Now, obviously, we establish na gotenenera amangana aya national heroes ne obviously went go design korosia chimitra chiriba koegwa ngoro aba miambire barero ngoro mo omosike mo president yoito his excellency William Ruto yakubabekera chibajiga usabanda babekere chishashiga usabanda babekere chigopia ebi beyonce bine bintu byireri baga osichinguru ase council yo karabayigo council yenere bwento kuba custodian ngwa kwana nanke bayirera esherea segetige kurokwa Uhuru Garden iyere creation yeri chikeria Heroes Act na nene bwente kumbukumbu ne bwente korosugwa ya Mashujaa iyo Uhuru Garden kwa ligerie kerodiria umusike Uhuru musafu anyegora kwa ne bintu bibekire Maria mbiri byabeire korwa byo korcyo Bushujaa bwito ose gitokorete kurumaega na bibekire gari mune museum mune maktaba korgna ngaitu arwete nane ngaitu gochia so gotokunya gusangiriye bintu kurumaega ga tokubeko tabichindi abekwa Shujaa eri abwege nteke nsengima bono tabichinere nechege ndega alba create aka agento getegaria babeke no mo Kenya na re Shujaa okuru kumwalimu tabichi obwete nsengima ense y'abantu chibilioni 10 akaba nambe yamo unanero mwalimu kielekezo asensengima tabichi nabwate space abantu kobe kumaria se national heroes commemorative centers eyeneri bagadirura senene council ye neire ribaga neire chinguru neire gutenena na ande ngoyo ocho obege tubuna no munyangongo lakini okorire rigoso obunire richiko guse obere disgrace tubuna baote base gesongo opungukiwe amaskanya ya tuno bunyangongo eyenere ekitengo gyo guchungusa yakonyana nekene George Morara bwakuma igaga ntua mwete tunukio yokobona na korete gasi yogo kumia yobo advocate lakini ochiro pungu kibokorira ya naya atari ari mamincha atari kumubeka ekerore yokorkina no mu advocate otenenerete nando gokora obuya no gwetiga ase Kenya kurusia rietari ya nororo council ye na reko ekoriga rietene na Dr. Aden Washu yes Nerejo. Bono council ye igere chi mandate yechi na chinguru cheri chiko na iye tenenera na ande guide na ande ehorokererie na kiamangana ya abanyangongo chi national heroes bagutenenero na ande oso nakibwanda gukonyo aya ababa nyangongo nakibakurendwa nakibagutenenero kera abange ngwakwa neka tuwachaka n'abanyangongo abange nkorera bare gosichi family cyabo nekiatige twe bosa niye council narebwente ko source funds chiaka cy'abanyangongo that is the provision of the law Biyamona sana George Morara bwakuma nero tubatega se studio batatebya mangi goro yeri tukeri ya Mashujaa ende inki ya gerete ikabachitari kiemerongevere
abatari kichinde chonsi abona totebi onye kwobwate timorobero kuru mchakano onye mono kwigorere TV yao Ndizi TV moroberio no yubwensakia ekeroto gukwanera igoro ya Mashujaa-Ime inyoranga rero onye tunyureti maita mondra wala twali birengererie binga mangana mange tainyoreti ngarero kibono gigakare na kiwakiri rere soka agocha studio oneri tukuria Mashujaa-Ime ene bandera ya yabegete kuorokia obo nyangongo bwaye na kuorokia ngana ki are omwegenwa amonense ya Kenya igo Mashujaa-Ime egenderete ekerabona abantu bagendere kuboriwa baswe asigetie kenene kia Gusii stadium no mayigo yogo chigokorerwa ritkoria rero ekomiti ya tenene tamariganyo igekorete igobona soke genda garia na nyora ribaga tegeranki mu governor go wachorete agukwana yenere celebration entangani agochi ago preside over Buna Dr. William Ruto na yarago je preside over asaba governor balia baya no moraibu ensomo igana yarato ganda to kwa na gase studio munyangongo montoki George Morara bwakuma nante ingana inchino munyangongo ande na iguya kigima na no munyangongo itore ase chinse chichabo no mambe wakili qualities nchire omontara atware amanya gwikike wange kiyoko bo munyangongo jwe tokoranga bakoba a few qualities nchire cheji qualities chobo nyangongo na nabo kerokende eregento kebwate a threshold yani bwato okorigereria kuri igoro omacha koruna no munyangongo ore kere obunyangongo ichikondiyo lyabekiru liro liye county lieto lyokobara n'abanyangongo be county Mbarabi lichiko liro igoriro ly'abanyangongo be national heroes liye county ndirabekwa tuchaka ku acknowledge so ekeroko baruko bo munyangongo kobe shujaa kobe hero because you must wika obe umontore outstanding ose omokoreri no mwetigi ase enseyeto ya Kenya so ama ba quality nchiro entangani ere patriotism no obo wanchibwense mwetani ekyo montara arengererie patriotism kerake sarango tebye na arorire kabere otake komanya na patriotism ninki igere kero oraye bweka usumura asegete alafu igen wimbo wa taifa chake kobuga umuntu wanchitenseye igongo tenena naba wima imara kere inara maskani mbwate oka ngurwa senseyane ya Kenya aya kabere ekere bendere gotirwa gusego ikigwa esirimbiriye kubugwa police gusega ariyo disiroro tokuba abantu kubwatu bari yango bwatu bari patriotism no kwerukorwa koria asense yawo bwerweto pi oro monto yani ayegento ke gutara imaya manyingao no bo Kenya kero geto monto getakari kabobe igoro yense yeto ya Kenya nkarwa abantu bakamuchingirira ase Twitter kwari kurigena na kyabantu berwete batena yaya Kenya nebembe yeito lakini tokucha kosoime ochogoto castigate kosocho goto rama otobrukane patriotism ne prerequisite ya konyore kobo eshuja kobe hero kobo munyangongo egia kabere go twara maroro vision a vision is a quality yokoba munyangongo ba digeredia umugaka Jomo Kenyatta amange dabagukwano lakini umugaka Jomo Kenyatta genta tagete no bosibore asi abantu bakuru kwa Kenya none rieta keruka Kenyatta yeah a vision elia abwate ya motwe a vision aba baruwane to bosibore boito a vision and motega abwate ekari geti a vision nyandika mayoro utina mu minyokyoria okumete o chieta gasoge ti bagote bakonyara bonjo kendera ndeyam lakini akanyorana eleno mo Kenya na ande gacha kuminyokera Kenya na begete bikoroto agasogeti akaminyoka akabaonchokana na anda agachakukora akachakona mbe enye ndibya gatatu integrity no obokene
kwikutwara obokene umanye ko bekwe class yo kubaruna na ino munyangongo usi ne shujaa ure courage noko oboremu ukoba moremu ekeruro moremu to kwira na maega ekeruro moremu nerera kweri baga ukikubikwa ukikoba kubarua kando na bali bahande ker ligereria entate ngobori swali rimo ntubwate abachongi be kisanamu nebinto binde ensengema lakini no mateno eshujaa nere yagusio yomo akurukunya kwa bose Mombasa kurubugirango mata kurusautu mugirango ochongete nyoni ere France anyoni nere nene yabuguri tugu Kenya ekairu France omanyene sautu mugirangari ekware yito ya chongetwe eyengo tebeguru ya patriotism o eshujaa kurugusise ito ekware maite Kenya uke kuywa nase kuyugare bugirango sautu mugirango oyo chongete nyoni eye igabeto moremu agatena ligeneri neri ito tiango totemega na moya karuru nesa wadi gochia saba Faransa so oboremu neke bungo yokoba eshujaa aba no sirueri moturi oyo babo motega banakwana babe mepira George Morara oyo torokire Thomas Mongare Senator Kebaso Sagini James Nyamira igo baringe abaremu nakiagerete bagakorera igo aya tumegocha selflessness no gwetigana wekabwitigane umanya ucha gukora aya maneno ucha kuri kweshujaa ugwetigana noko ugwetigana gukore chinchera chinyinge lakini ugwetigana ngo ugwetigana kwogokonya abananchi ekero kobe shujaa gusokuru kweshujaa igubwetigane tugatiga chinsa chinyinge guchitumia sa amasilai ayense yeito kubwa chinsa chiri gutumia chiao ukare Twitter ukare nyomba mwao ukare beach Mombasa usokara sigitoti mogete kuna wana toinyure ke koruke kiabete Westgate mwaka 2013 baro bitiganete bakakonya ababo remember abaskari mbare gari twaroche oyo yomo mujeshi oyo bwate munduki olio soeta imelioka akaburia kamwana ntorocho oyo haji obwate munduki alliance nini nero soeta agasokia abantu kurume burina buono selflessness otegwe kagera bitangani bwerwete ubugima bwao unakende nakeba ukwaru ubugima obukwaniaba yo mu Kenya mino ya kende ne decisiveness ne yuko na chekina na abange omate kotana na abange barange lakini abakeba bagochoru decisiveness abe bagochorwa mbali babere batatu bali tuko na chekina tobena Sara egente gengo gakora tore ngo change tore oboteneneri nenchera abantu bako ba ase omuchi obosongo ngo change tore naki Gusii County ego tumia chira silimari chaye ntujikwa gacha manyomba manene tunajitekina nate nyomba nguchikwa gacha tari mari mon comment kugora obo korerinkurwa eyugere decisiveness eyendegere optimism okorigere motwe gutwara maroro na kwerwa wikirania maroro ayo eyendegere obwegenu honesty otabati obwegenu tokwerwa okorerense yao innovation no koba no bongo wo chencha wo kore bintu gete uikaransa samo to chenchi kende lakini likwana chekino na tiango turatemeke na kiyo tokonya ritokeri chi amasaba yeshikakera rusigwe nkiara kore ave value innovation yuga komekyobe hero alafu ebinde ne talent ne ekipawa ebiyewa goro mchezaji wa mpira igari siku na wata na yangu akoro mpira bya sana lakini tuli naacha gota na ya mpira nkiora okoni njetikanga nene bitao byane
onye nkwerwa ko tumiege paweke nabo okoba neri bari okobe shuja na bari baberure batumire bipawe byo babere chishuja batokoreirie paka bono twegoki wanyama rigere wanyama in America rigere lia John Mona arengo gakira umupira Michael Cott Europe aya torigererie insaga ntwakwana babo nyandoro nabande abo barenga bakyo umupira bayitanete ekine nenchira ya moyo okobe shuja so ekine quality Nechi nyinge, lakini echina china arure. Echina chiku arure, chire chengencho kigima, honesty, wikobo monto mwikirano integrity yago, innovation na kyoko oko watoba nkobo okorosi new ideas osibo kolengerere binte bigani. Na magananda mange. It's a very interesting topic. Karo Wakili ago tobekera boronge aiga Ndizi TV. Ndoje chi message chiko mnyaka chinyinge Wakili. Osengora chisoma totara enda somo timoka ake. Karo tukuira na ende tumanya kwa genderera. Karo nkuligereria sensemo ya Facebook Ndizi TV News. Ndoche nga Vincent Maina. Gotebanga anyanti kama Euro. Is also a hero. Ento mukwana. Echui ya bobasi watching live from Bosanza PAG. Sara okay atakagota kwenye tubire nyanti kama Euro lakini ntu amukwana mbia mono sana ase okogendera kubwatia Ndizi TV karongoligeria ase SMS chirigiga ase studio na ara goteba tatabitiri tali ayo agoteba na Wakili looking good taligetirie tali ayo kulinda goteba nga you are looking so good ase muno isogate burungeigo na ara goteba Ndizi TV omonto omukabara bene anasi kuronya kwerema watching Ndizi TV say hi to Wakili we also celebrate him Wakire Sara Raitigo skimu borabu Wakire you are very inspirational to me I celebrate my late grandpa Taratio Nyangau my hero biamono sana Anariga okulika agotebanga thanks Wakili for enlightening us on this wonderful day. This day has been since independence the heroes who fought for the independence of Kenya for a long gone all they have died. Can we say that we are no longer celebrating this day for independence. Mashujaa's purpose and in fact we are recognizing present day's heroes. So yago tebanga tuambia mona soko babekera byanga tali Mashujaa aliba rwanire tense ya Kenya boka bako ba celebrated bono iga kulinde ne bitengo ao agotebanga mbia mono sana akorokwa baraza asante sana baraza ase message yao Wakili jambo kweli no manyetamba na pongezi yakorokwa George Toroli kurachinze machiage sonso agotebanga pongezi sana Wakili asegasi yago kora engia omanyeta mangana mange embia mono sana ndoche valini bikoro kurachinze machia suswa agoteba congratulations to Wakili ameva vizuri sana for sure he is patriotic agoteba you are looking good nari ganere olikire agoteba good morning Wakili you are looking so beautiful asante aseji message jeno moganderete gotomogocha kigase namba ye studio mogopongeza Wakili asoko baachisemi igoreli tukolia Mashujaa twabere tokolichengera siki gitambe tutamanyetinga inkikiarenge mpaka togachakonyora litukeliga qualities ntwamanyetenga wikotwara na kiyaga garabago chorwa bake wachotwara qualities echo negatiro asomonto butambe kulinda sibali bachitwari banyari kwa bako bari organized bakanyora chizawadi ao na hayo batoti kwa magega kora kiende kelioro chikira chenju mabu muntu kora kiende kelioro chikira relative value ase county yao essence yao ya Kenya na eto bese kutikwa magega teturanda se moende studio ase keke kerebosio na nenkoira na tuli na Wakili chujume ningendera guchisoma ekerobano tukwira na ase county eto ya Kisii tolenga na kiumo yego Mashujaa day ore na nde mbuya kyobwate asomo Gusii no mo Kenya bwensi tobese gusuka enero Ndizi TV obwansi bo Gusii Ndizi TV, ubwansu bw'omu Gusii.
Omurigiriria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigiriria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngeberenaine bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abwonda isi veke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubeka roboti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime ine nomanyete eke wekia ora umwanogo noko mwachisemi chikerero bono Skyline Friends School nero lichibuliao ayo moiboli ne skuru ebwata borokia babwatu bumanyi bwigoro asogokonya aborokiwa nigo babwate preschool yuere a playgroup goika pre-primary 2 lower classes cha grade 1 goike grade kia gatano na kemo ne klasi kia gatano na kabere nigo babwate amachama yayo gotumeka abakori emirimo baisaine chigali chobosombi egetiekia kyo kogosororia CCTV kira ekirasi lyokobeka obolendi abalimu baisaine naboigo nigo babwate asagaya abana bagosomera naboigo nkwena nabale echae guchakira chinsainye chamambya boigo nkwena nabale endagera ya mobaso nigo bale asensemo ya getare chimita chimeisano choka kurwase pale nene ya Kisii Nyamira ekeroko genda ase kanisa ya Bituka SDA Church bakere ase namba yomo director enoti isano na ibere inye ibere isano na ibere isato isano na isato ibere baigo banyore wetra ase namba ya BC enoti isano na ibere eyemo isano na ibere isato inye ibere isano na isato enoti Skyline Friends School ayerera asama bagamake atigarete Ndizi TV ubwanzu bw'umuguzi mwancho murigereria oliogendete kubwati murubiri bw'eritiko rero kero turi n'umuwakili ito oguchakera ritiko rya Alhamisi tukwanira mange iguru y'erichiko kero rero twabuga turasanganere atobumanyi kubwatekana n'erichiko na kirigoteba iguru y'echi public holiday y'echigo se chishere chigachiko korekana na inde atumanye chi function echigambu ya kichigwate kuchya mwana inchi na inde impact ki chigwate na chichungo ya kyobo borororo ekero chi holiday necho chigo chengerwa igobono twerene kurwa somotimo kasi bali mwanda tugutuma chi ujumbe chenyo ninchiroche wetara se mitandao yaitu na magoto nyarabuna Ndizi TV News Digital abo Facebook abo ko like yari nabo kurute comment yao nyerore abo YouTube Ndizi TV News na arana bogo subscribe na nabo go share egera banta bangi bamanye engane yiga to kwanira chinga kibule chiga SMS enamba nere gabo ase TV yao nande nambe yo nabagoto nyarabuna wetara senchira ya WhatsApp asibali mubwata chi smartphone usimugo tumeka umutandao o WhatsApp turane kurasa umutumako wakili egaratoga enderete buya igoro yomuyega Mashujaa-Ime ni manyete ngwikira nororo usebona okorwa nokwenda Gusii stadium abatobese kumera nororo na inde egaronje ngukigokora igasi yane karibu sana abono enchira nero konyora abantu bakori organize gose bago celebrate heroes ngonyoro mbaro batayiyo bonoiga lakini batigete amabara tari to kunyora mbaka bono mbaro basirete ani mbaro bari moyo bono nakia abayiga basirete batayiyo nakibara inyorwe kero litukeri gari gochengero na barabwo babe celebrated Sara kwa bo riswa rironge ligia sana ase chinga kichinyinge ntokwana gore katiba ya 2010 era operational egutumeka bono na ere karuri baga na machikaro sigwe aya
akoambatana nero so richikeria rose tugu Heroes Act Mashujaa Act ose abanyangongo Act aseke Gusii igo riruete ribaga se council eye erigererie ericognize abantu bari moyo the living nande nabe kuri recognize ababa kwete posthumous oyo kwete nabagutunukiwa ehona ose ko ba recognized buno munyangongo usubune shujaa iga gunkwa bori guri swali erimo na wakiri ga kwande mona mangana ya abantu bakwete boka na itukeri tari ya abantu bakwete ya teri boigo teri bakwete boka to kurigereria inyora iga na meri morano munyangongo na handi no hari list ya rero na minyoka 800 meters agakoribuya na mention ni obiri Helen obiri na mo mention iga na mention tabichi moyale aya abandi abantara mention na bo commentera ko mention area usiko barengereria lakini turabori swali ase history ya Kenya twa uribaga nchenaye twa uribaga tubeka mangane siasa kando omu waziri na royomo kuso muntu na royomo tumanyete nchenaye kera maybe asinge tokurwe county yeye ya Gusii na Nyamira kere asari getuwe gasi igawe nkondo kuna kendi gyos kiaba buya kweli amarongo kweli korwa sa chage to kurwa sigeta nkuru kune ministry ya ICT agakunorwe bintu bihonjo kabikaba buya akarura gache ministry ya nkuru for education mpaka chibas Jones bije chukuru chikaba yero nagwete eye yo borendi nera geta ororo na eteto njidingo mukwana rieta aso korigere rukwane asenkaransete onyenko gunderi bagabuno Gusii kiagere council ya rosiri neri chikeri ige step ndate nkurichi step na kia abantu bagochoru korukwa abanyangongo usiche Mashujaa ababona buna abachotumunikiwa Nairobi council ye ko chora marieta gose ya chora marieta kuru recommendation chia bantu nche joji ndike recommendation yoyo na kwa na ko rechi ministry gose group gete ye kembe gete Ndizi TV Workers Union eri keri etena omuntu yobe rechi ministry yeyega eri etari ayetome gose abantu gete bare no homo gete barike so ko choro umuntu ko kumunyangongo igere kurwa so umuntu yo mu guse group y'abantu guse kyombe gete so ekera marieta yari kiru iga korete rwa se kyombe kibone council ya National Heroes Council National Heroes Council sara yamanya koveti ya marieta ya yanyarigereria ya chunchuga ekero yanyachunchugire yanyatangasa amarieta yarakobe kwa se chinga seti print media na electronic media print yone chinga seti eri ko etangazo electronic ebe ko metandao ebe ko Twitter ebe ko Facebook ebe ko Instagram abantu basoma na nyagete ochori rwa samarieta alafu tumanye ko gugento kuguna public participation na civic education yani council ye igereri bagayo tosomya na nki geisaine sara koba umunyangongo ose sara koba eshujaa ekerugwa somire kwa manyina sara nkesha niko umunyangongo emanya wo kubona karwango ama oniao igoro yoyo sara twarikire rieta ryaye tutahite kutunukie gente gikyo bunyangongo kwegure bona so abuna tuko barabandaba abanyangongo ndakuburi swaririmo nyangito moyare lakini tabari ko munyangongo erieta riria yeri tuna oyo igare nkoro na kiro obongo no muno okira Gusii oringe kegori kerie kero nyangito arenge mu permanent secretary gosaringo academician aringo muntu gwitsem ebinta korete gobya ngusete bikamoa gikareto mushtukasa Gusii so ogochora abantu bakoba abanyangongo koba chishujaa tari ababakwete boka igira ababakwete naba bale moyo banga bonse kuika bainyurwe no nyagwa kwete nyagwa tigete irietarigia nabo nayo koyo nabo konyorwa nabo kobe ku list area
obaruna abantu ori bakorete bakwata bokorei bukwerwa na gwetigana asiense yake umwanchume origirire litukeri generally no buya bwawo wakoreire ense ya Kenya bono mbali ko restrict ngana abantu bali barwanire to bosubali buka wanya ne chinsemo cha maminyoko wewe wakili watabira masubati Mary Morara oyo bwachimbero chechimita emero echimisano na isatu Helen obiri no ali umwana naronero chole tulieta umwana makoko kwa Angela akutoi olio kokora machesa tennis nera no akale musubati naro korwa chinsema cha notice ne korwa anduba nero nyora award global na mangana ayo bunyagitari chinse chisiko ige list ne ntambe igere abantanga 223 kurende ayo naratoko na ukwanira gaiga ngana kiura kore naye oinyorwe asekende gionsi ogokora kurende wakili narora boringa nimbwate ibionsi nakinda very organized mato muntu nara okore binto okorira nyina mangana community okonyire lakini tararolekana ndeta yo mororire ngokorire but is doing naroranya kubulinga na kina injenda akorende insoke isika abantu bandole I'm doing all these charity programs na ninde sichi campaign cha fighting GBV ngokora ari bionsi lakini taramanyekana naroranya gucandika ngana kirene na injenda akore imanyekane elino chikwira ne likorende tianda some ujumbe narayo gotebanga Sara bwakire rishabikiri nene liabo basi onyoni akoteba mangana mayaboli Mr. Wakili akugamba Mr. Wakili barikiwa sana yule rishabikiri toli nene onyoni kora chinsemo chia bubasi nindoche Geoffrey Onyancha korotabaka agoteba congratulations kongole Wakili ni goro mungai nikiandike komimbia mono asogotomanya mango Geoffrey Onyancha korwa tabaka kwani abantu batabaka mbia mono asokolika ujumbe Maria Ugao nkoro chinsemo chiamaroba egotoke meyabo machoge chache agotaba nanche nimbwateti Wakili asogoto achisemi asogoto manyumo chaka no bweli tukeliga nagotomanyanga nkyo montabwenereta gutwara amanyako bo munyangongo mbia mona sana Wakili seseniwa mbia mona sana Maria koro chinsemo chiamaroba egotoka bo machoge chache na eto tukomaega sokolika comment ya ogo chagaiga nyesome karotole na Wakili temanya tinga antokwana regoro ya qualities chomonto ko bo munyangongo twa somiri binte binge values chirocho nchiroro values Sara values na chochire chiamana nande chinene rakiti yanda iraneria oyobo ori na nchengo korande keneke taliko bari kogana is doing gokorara mai to raba recognized again tege tangane ndago tabie Godspeed chinga kichenya sai chinga kichenya sai kenen ke yoge okorekana kerebo bisi getam rorekane chinga kingo ikachire akere kyo okorage kororekana nande kenyore onyore ribaga dio konyora ribaga riao your space asoko bari organized igo to moyo to irana maega again to bugante guzingizia gendera gusuguma mpaka chinga ki ora igorerwe nayo tware ribaga values ye chitwa kwanire values yo maite entangani to kwana omanya cyo komu munyangongo omanya cyo koba shujaa igere ye twate aba okweru ogwetigana kwense yeito patriotism eyuna rege ntege tangani chinga kichinyiga Sara ngukwana ndege ntose ekonabe te poster ye no mwatangasete mugantomera na nchenkanye beka se mitandao yona nyirigete mwanyagetinge tumera ne mambi igage station yende ne station yeto mwanyagetinge kerogete na into toligerio muntu wa culture ngo nkorigererinde sana Ndizi na nche mucho monde tru muntu wa culture ansomi go chime mono kumanyegoro yegetinge ekyo manya na nche mwanyagetinge so enkingo tebera boigo station yegere to somya abantu baito bo ongonge yeto ya Gusii so wekato tware patriotism obo okweru koria no gwetigana bweke Gusii bo utakaba Gusii baito bamanye rina sometigo ya succession ega egiate ko hokia beto na badu bagati bande bambori na doche abantu baito mbamaite bintu bibiri bitatu abantu basokire umuntu gati tobisiane agantena
egento nkero mo wakili gete atura gari TV na kike kyanda taganta tontebi otokoro totana so patriotism ige gukoro totage okomekyo benyo obo shupabu bori bokore gento egento yakabere national unity obo mobwense yetu ya Kenya otware ime yao enkoro yo gutwara obo mobwense ya Kenya utaikwirige na no Gusii ori no mogere utaikwirige na no Gusii ori no mokamba ori no mijikenda ayene Shujaa usigo ko yaga chobe Shujaa asibiri urakore kiegere nyoraiga ori ombori ga nere na ngokorire bi na kyatanya kuri ko list area Meri Morara kera minyoka 800 meters area ga minyoka tekanyote nege jiji kya bontara chambiri osenya ko Kotega arigere tuko motu ari akarengere na ebenderi eri ya Kenya ngochikoboga taiga ekarona akorire kuminyoka ebenderi ya Kenya aya ochekende richiko obosibore bwe richiko na democracy yani eriyo bwate libaga ondete yo gutangire ibintu bibya ogokora omusukumo to yo bwate otangu buna tokorege igo bwate obosibore buri bwao bwa democracy n'amachikari arure ne katiba n'amachikari atorosetie ayina arara ko value rako robe Shujaa ekero kore bironge otekubona richiko matekero toko ba Shujaa onye gukubona richiko toko ba Shujaa onye tosigeti amaoni aya abantu bande so goikobe tayari gokongontwa na gokongontwa elindo nyoroke obebuya goikobe tayari gosambwa buna dabu elindo manyakoba tayari koba ebetengi yagusegento yekobekwa gusegento kerosiri echongire goikobe tayari koba bune enyonge korosibwa amatoba ariye gukanda na korosiga omanyakoba eyinege demokrasia goikobe social justice mami social justice na keroro umunyakena ase kero monto gusungugete Todo te van a ver Shujaa onye go bwate gento yokurukwa eyine point yende lakini gonye bwate discrimination na sara yo gwatanana sara ya njetingo korona sara onye kwerure no mupiro gwaka kabisa na nkoro yonse onye kwerure igotete gochonga chigware chito Gusii igo chichonga buya kabisa onye kwerure ne pare ri kwanyorire gari chigari chigosumbuke jamu yabo buzonge town na toga nyabasikari bari be count baje korusi abantu njera usoko banga chigari ayo monyene nayo kubanga chigari ayene Shujaa yani tukubagwa ina renchira yokora abe Shujaa those are the values chiragere tobo muntu ogotanganana buna bona nche no monyari bari njo ndiro bona bonyari bari maje tia tekoba tiga ba mata abantu bari ngegari abange nabanchari mata banga banchari mata banchari bono njenga nje to bagana to bo monto okorigereria ngayoruete nyomba kyoruete igo kobo monto oro mwasioku eyina riora abe Shujaa so those are the values koba ehiro koba menyangongo na bura baroche list eri bekiregaria nona yo chonyerigere buya kurugoro igo go chikwarigererie list narigeretie nchiri tangani nachoreta abantu 36 aba none nche naisa inonye ninche narenge kebere nyora igasara na chi national chi Mashujaa national heroes eba koba recognized ne president dichiko na bari goteba a president na rekoba recognized na the president yekoba recognized tukeri rero not another day tukeri rero na ndaba bakoba gazetted babe kwe Kenya Gazette Kenya Gazette na matangazo ya serikali neke ngokorukere na urocha amarieta abana atangaze tu tukayuri bario tugasoma guri tangani ne Shujaa ni ngobwenta koba mune yabon tugasene gokora bon ay ako tu arurega tumanya kole tu ndo na public participation na kama marieta ya betu tukaboruna teba ngoro ya Meri Morara yo na isaine Meri Morara yo bona njeka na roche list area nga ningira ne ase email abantu ababaro ningire ntange 24 of them enare ngo kurigereria bono muna Meri Morara okoirane rukwano kwarengega Meri Morara taratoka gutumia madawa
ayo komenta chinguru misuli kuminyoka utumeka chiaye utumia chinguru chiaye ngikira rero umo minyoko so mwaki umupira ta abo mu mwaki umupira ogokora soborongi bwiri chiko no gutumia chi amariogo noroche so recommendation yana yana rigete no advocate Mary Mora naisaine gotunukiwa kera tanya gosoerwa anti doping njanya kumonyora neri goso yo gutumia amariogo ya misuli ya kabisa yes Yamana sana wakili HM values naro renga gocha ko ba recognized negative Taligasi raisi tari gotara tu igo ikebono take umontanya ota inkinche ntaba recognized eba manyaine into biri bya koru iga kivivi ya takire commitment yes ya takiro kwerwa sak yes omanya gocha goikera ribagerio ake mwancho morigereria rigereria anga marieta kurwekero uru achagite ko recognize aba Kenya rigereria marieta ari aberega osoka kero mwaka twira na magake nkuruseria marieta yaba usiba asokire garia no na yakero kwenda gwachi kuchunguza kwa rigereria kero mutandao bwatekere gento nabo guchikwanyora no muntu yo ne taneti yake tero chibono muna tabichi abete hero akabarwe list na umusike Uhuru Kenyatta mustafu ayo manyane no nko abateri swali urabori onya tabicho bwira aba bangu sindananira aba Brazil onya tabicho bwira aba Britain obwira aba America aba berori ba korana nabo kabo mate chinguru lakini agatanga nensenge committee ye kamati ye egasie gokora ya vetting igere to the point na ndigete neneire na machikari itaro na ande to omanyete onyore Sara abantu baito babwente kunyore gentekemo ntugo siereria so onya kwaro regento kere mamincha aria kero vetting ere no okurika na barabuna bagokora gento bagokora bakwenda basoye ebitengo bibyo guchunguza bachunguza bamanyana ekeno yo nari gana gakirigia atebwa na nakorete ligose basikomanya cyo gutunukirwa process neoro wakili tokwanire ase obwango identification yebono identification nero ogochorwa use identification litanga neri na identification no gochora mbarabi babe kruese babere recognized litanga ni identification neri ya totebe bono toira na Gusii turigererie county yeto to chore bantu babere bono tiantumia amarieta aya ito tonareta ndubata amarieta totayose mauti so to identify na mauti okorire gasie chikware so identification na area yugente ketangani mauti osoire list area na ande mauti na ande amanya go so ne riende na ande rire tori otondi na ande bakurusi otondi obareta makori to chibona babere batatu aba babere identified amangane chikware lakini bono committee yego publish amarieta ya bantaba emanya konyora chi opinion participation yeto igore ya mauti otondi na makori so eyenera identification ne process iriyo covet na uchakonyora na ngo oisaine aba bonse abantu bechikware chito tokuya bogirango lakini bona nabo okonyora na igaga recommendation abantu barikire batena omete makori gacia korete binta korete ere no ne chikware chigagocho ochonga na ndi gago enchirago ira abantu aba batoko mokonya gochonga no ne enchira korosia magenaye na ndi enchirago sibia magenaye na ndi enchira ago kore gaciaye igerengia so igaga makori obutoire ngori ochire mutwe otigira aba bande bona amarieta abe published akero vetting area amanya ko ba recommendation awe president or confer this national hero status biyamona sana wakili identification twararire na kibuja sengencho chinse chito chamnyokire ngariko manyiwanga chinse chito chierire tunyaguye tayarisha tukure ndoche nara okolika agoteba timaide se producer nenga chiteka ngaisano choka jwege ndongaro twatigire kemo igatoma igukura nara agoteba koro kwa
Nyasimi koro chinsomo cha nyanchwa lishabikirito sana lia Ndizi TV akoteba we must not forget proprietors of our TV station Ndizi as Mashujaa. Through this TV men are getting free education ne yetu kurbono iga na Wakili pia mwana sana Dr. Nyasimi asukunyorire seni kia Ndizi TV no aregalia nyanchwa lishabikirito kianda ye10 bono kiro kenda singencho chinsa chito nebiro Wakili chiko mnyaka mono ningani ora kwanira bono iguru ya Mashujaa ase county to ya Kisii maithembaro muntata asoke aikirana ase umuyogo yagotanga nkindo chetindo chikende taro chibuya weli tukeriga ora motebi yake the significance yeli tukeri abantu beso kichinsa na chichi umuntu narochire mugondo umuntu narochire akore bintu bya buna uchumi bone bwatete abantu mtu hawezi kumbuka kuhusu Mashujaa lakini aramanya obuya bwokonyora litukeri ndireri egere aratigane bintu binde itukori mondi ora musi atebete umuntu aratanga njete tukumanya abantu abanda nabo bakwende bintu bunebyo egere tukorira litukeri neri tukori amana sana eriganetie omanyete no nimna toikaranse ta studio intu abanyanego tweru kobaga ayego bwerwete gosomya abantu na gutangaza igore Shujaa yane in my own right ningo acknowledge it Sarah as my Shujaa ningo acknowledge it Brighton une Shujaa kebati the head ni more recognize it na the management ya Ndizi na onye toikaranse tega twerure twabogete mambi twachira ko komenta chisemi no bororo igoro ya litukeri endo uyane musubati ominto tata mama omwana one omomuraso munyaruka erineri bagari ya omone natubokire nanda atoire togenda isiko togenda tosherekera litukeri Amashujaa mbali abakorira so gwetigana no nayo gwetigana siri tukoria rero ogende ko sherekea naye ne Shujaa asomo chito bosongo ose Gusii yeito council ya Nairobi ya National Heroes nebo atari bagari okorwa recommend chipara chiro kwa marieta na recommendation ni ntutwe kabanyana tubwante konyeru so chipara nchirega toko una hospital road toko una cemetery road ngichikoro kerwa marieta yo omo banyo itosakawa karo otenyo karo osereti umusongo buna maumau yakorete chi monument kwa gachebi emefano yabo umufano tomboye to naru umufano George Morara na kyo tarabe kubosongo umufano George Sagini na kyo tarabe kubosongo Ndizi TV egasiye yakora igomko sababuna ande no naga para kare ka avenue akamoga municipality ya Bosongo because ane municipality para kakaro ku Ndizi TV ose stage ya moga ro ku Ndizi TV station stage that is when toko recognize obo Shujaa wetu mbiyamona asante Wakili kagende ukorera molyopi guna is back oiranire inke yekoro kiase ngincho obedre isiko senseri ya Canada for 4 years and 8 months now lakini bwana na irana na iwe agoteba Wakiru muraibuense Dr. William Ruto ne serikali yae ase okomwanchira na kubwatirana kumuirani igonki ekoro ki serikali yaita igonero yatageta alia yenyi bwana nere ya muiraniri Kenya gosibono ya Sara tiato nyorega katiba ya Kenya 2010 karo ya chete njabwate ipengele byoko twara obo citizen wa Kenya dual citizenship koba mo citizen we chinsa ibere so ebintu mbiro kwa bwante gokora ene bindo tabwante gokora miguna riria senge charenga ase serikali arenge ne chinguru ya Raila ebintu mbire bitakore tu borongenga kiyo no nyembono iga miguna kwira na Kenya na asaine tie bintu biri ya serikali ya ruo ya teta saini okay Nkwaro utwara citizenship were concurrently that is the truth be told the citizenship terigento gyoko boka na gukwana bira kurigera inkirichi kuri gukwana aba America aba Canada aba Britain mbabwate
rules and regulations chiko govern citizenship. So tinta tingo sia serikali iri arweto na tinta tinto gia serikali yero egento gyo kangoteba tigari chiko ryo karibu atigwe asikire gentekero gyo okori. Bia mono. Joka. Asante. Tegekero monto abwatieri chiko buna rigoteba. Katiba yetu ya 2010 tutaranyora nande ndonye gikari kuchikobo kurende nchendo chenga eyambiyere. Yego to ira sebona. Bia mono aso wikase studio Wakili ango sabera mayanya wakwenda celebrations to represent abande garia ande bia mono sana. Na Breton ngoteba na era to mweba. Bia mono sana. Ata watu mweba kabisa. Nere twabwatera nakomo asumurubiri muri magwenzakia. Manchumurigereria chinsa chetu chaide no to wikira abo nkore ngia gwesomiria mangi kwa nyori robo semia kwa nyori chisemio taruche kwa nyorandonsi onyatari Ndizi TV amona Wakili George Morara bwakuma korwa maosa and co-advocates company ogochoto obasemia bunga bunobe nkayora abonyore ingora agotebyo obasemia bunga bunobo niche sara tingo nyara goikatobwaterane na Wakili George Morara mbiyamana sokoligereria otware Mashujaa-Ime yengia Wakili otware Mashujaa-Ime yengia nayo muligererio ryo kweroberia kwenda segetige chigosorikia Gusii stadium otware oboligererio bia na Mashujaa-Ime yengia olionge mega yechi kamera kwaneke amna eriogine chibicha ya gwikerera senjera yobokerano nigakoroka John Kibati ekero bakubwaterana na Joshua Auta na inchento bwaterana na Brighton Makoli of course na Wakili oito omiyake gimatwanchete okorokwa George Morara bwakuma wikachinga kichinde naende nchini konkorokwa Sara Nyarangi on Twitter. Ndizi TV, ubwansu bw'omu Gusii.